Mandi po, mandi, e ce content che sei di jessi chi vuê in video cui miei fradis furlans che si cjatin vuê a Buenos Aires pal 90esim inovâl da None, il prin fogolâr furlan dal mont fûr da l'Italie. Un traguart verementri incredibil. Jo us auguri subit ancjemò 90 di chescj agns, minimo, minimo, minimo. Par cui che no mi cognòs, jo sei Aldo Rossi, cjantautôr furlan. Volevi puartâus il salût dal Friûl a vuaitis, a ducj i rapresentants dai fogolârs di dute la Argjentine e ancje dal Uruguay, mi disin che vuê si cjatin alì, ce ben, no mo? E un mandi ancje ai rapresentants da la ambassade, ai rapresentants dal consolât, mandi a Christian Canciani, mandi al president dal Ent Adriano Luci, che cun chê scuse li lui al è simpri ator pal mont, eco. Ma lassaitmi saludâ ancje in maniere vivarose l'amì Eduardo Dino Baschiera, che une an fâs e cent ne spense, e cun Eduardo si cjatìn spes in chat par tabaiâ dai siei progjets, par tabaiâ di cemût che a van las robes achì in Friûl. Disìn ancje masse spes, parcè che ancje la mê femine, eco, à vût alc ce dî, vuarâ ce dî in chat cun lui. E la prime sere mi à domandât: "Ma cun cui sêstu in chat li su Facebook?" E jo i ai rispundût: "Cul gno amì Eduardo da la Argjentine." La seconde sere mi domande: "E usnot cun cui sêstu in chat?" Simpri cul gno amì Eduardo, che no sere no vevin finît il discors. Oh. La tierce sere mi fâs: "Ma scolte, ma tu sêstu in chat cun Eduardo o cuntune Eduarda?" Cussì, robes che a sucedin cui tramais modernos, eco. In Friûl nol è un tant biel periodo, forsit saveis, parcè che nus àn lassâts o a son lâts indenant, come che si dîs in chest câs achì, eco, un grandissim poete che al jere conossût a livel nazionâl in Italie, Pierluigi Cappello, e un pitôr, un grum mataran, e come che si dîs da nô, e un grum vivarôs tas sôs operes e ancje te sô vite, che al jere Luciano Lunazzi. Alore, us volevi lassâus cuntune cerce, no une cerce, di une mê cjançon che si intitule A lassù, e che dedichìn a Pierluigi e a Luciano, e che dedichìn ancje a vuaitis cu la sperance che la fieste di vuê e seti une di chês fiestes che si puartin dopo dentri dal cûr. Restin in pîts i nestis discors, ma bessôl jo no rivi a cambiâlu il mont. Par fâ dal mâl baste nome un secont, par fâ dal ben a la vite di un om. A lassù, a lassù, zuiais a balon e vincistu tu. A lassù, a lassù, si pò bevi un tai e cueisi doi ûfs. No è migo vere che e je grande cheste tiere, se un toc di paradîs no 'nd è. Se par stâ in pâs spietin l'eternitât, dimi ce che stoi a fâ a ca jù. Mandi e buine fieste! Felicidades a la Sociedad Friulana en sus 90 años. Les deseo a toda la comisión directiva mucha suerte, muchos éxitos, que sigan trabajando para que esta sociedad siga adelante. No la abandonen, por favor. Les pido de corazón y muchos, muchos abrazos a toda la gente de la Sociedad Friulana. Un fuerte abrazo a todos. Mandi di cûr. Chao. Bueno, nosotros desde acá les mandamos muchas felicidades y esperemos vernos pronto en la Friulana y disfrutar como disfrutamos siempre. Mandi. Bueno, felicidades se dijeron muchas veces. Nosotros de acá le mandamos muchos besos y esperemos que estos 90 años se puedan acordar de todos los que estuvimos allá. Y bueno, y un beso a todos y un recuerdo muy grande a Emilio Crosolo. Chao. Felicidades dijeron todos, así que yo digo solo que se diviertan, que es un aniversario muy, muy importante, así que una buena fiesta, que lo pasen lindo. Alora, mi fasin cjacarâ in furlan, e alora cjacararìn in furlan, e mi pâr che capissêso ducj. Augûrs di cûr e mandi fruts. Ciao a tutti, carissimi! Siamo qui per fare gli auguri per questa buonissima, bellissima festa. 90 anni non sono pochi. E le auguriamo ancora 90 anni di questa vostra bellissima realtà. Noi ci portiamo nel cuore un belissim ricuart di dut il timp passât a Buenos Aires in Argjentine, parcè a vin incontrât personis veris, disponibii, che ci àn acolt come stâ in Friûl. E par chest non dimenticheremo, non dimenticheremo mai, no. Infatti vi mandiamo un grande abbraccio a tutti, a Edoardo, Noemi, a tutti, a Patrizio, a Bruni, a Katalin e a tutti i vostri membri di questa bellissima associazione. E sperìn di viodisi prest. E mandi, mandi, mandi. Mandi a tutti. Un augurio speciale a Mario e a tutta la sua bella famiglia che abbiamo conosciuto. E le auguriamo di fare bravo nonno e di andare avanti con tanti sorrisi come è abituato a fare lui. Allora ancora un abbraccio e a presto, ci vediamo presto. Carissimo presidente Edoardo Baschera e a tutti gli amici della Società Furlana di Buenos Aires, buongiorno e buon 90° anniversario di fondazione. Io sono qui all'interno della nostra bellissima scuola di mosaico assieme ai nostri ragazzi dell'Ente Friuli nel Mondo che sono appunto venuti da tante parti in rappresentanza dei nostri fogolari. Quindi tutti assieme noi vi facciamo tantissimi auguri e buona festa da parte mia e da parte dei ragazzi. Dai, Nadia! Auguri dal Fogolâr Furlan di Halifax, Nova Scotia, Canada. Auguri del Fogolâr di Colonia Caroya. Muchas felicidades del Fogolâr de Resistencia. Muchas felicidades del Fogolâr de Sunchales. Felicidades del Fogolâr de San Juan. Muchas felicidades, tanti auguri del Fogolâr de Avellaneda, Santa Fe. Felices 90 años del Fogolâr de Mar del Plata. Feliz aniversario del Fogolâr de Montevideo. Auguri del Fogolâr de Sobradinho, Brasil. Felicitaciones del Fogolâr de Avellaneda. Felicidades del Fogolâr de Canberra. Ok, un bel applauso. Salûts a ducj, i soi Federico Martin, il referent dal Fogolâr Furlan in Australie. I sin chi vuê par celebrâ il 60° aniversari dal Fogolâr Furlan di Melbourne e sin ducj assieme chi, unîts cul Fogolâr Furlan di dute la Australie. E a non di ducj nô i volìn dâ i salûts par il vuestri 90° aniversari e volìn mandâ i nestris salûts a non dal Fogolâr Furlan di Melbourne, di chel di Canberra, di Melbourne ancje di nûf, di Sydney, di Perth, New South Wales, di Brisbane, di Adelaide del Sud Australia. Allora di nuovo alla Socedade Friulana di Buenos Aires un buon compleanno, un buon 90° da tutti noi. Mandi e state bene. Us mandi un grant salût di cûr a ducj vuatris, sperant che chest salût us rivi cjalt e ligriôs come il fûc che o viodês chi daûr des mês spalis, parcè che vuê in Friûl al plûf e al fâs ancje un tininin frêt. E ce dîus di plui? O zonti un tocut de mê cjançon Ligris di armonie, cul auguri che la vite e puedi cjantâ par vuatris simpri. Simpri la vite e cjante simpri, lidrîs di armonie che menin dentri l'anime, ah, yeah, simpri la vite e sune simpri ricams di garofui intes notis di corâl. Maman a ducj! Un salût a ducj i amîs dal Fogolâr Furlan di Buenos Aires. A mi àn dit che chest an a son 90 agns. Jo i soi stât fortunât l'altri an, che i soi passât cuant che a jerin 89, un di pi. Al è stât biel, graciis di dut e un salût a ducj. Mandi da San Francisco, Ariuna. Elisa. Mandi a ducj. Mandi furlans ator pal mont, in particolâr a chei da l'Argentina, e in particolâr ancjemò di plui chei di Buenos Aires. I ai savût che i fasês una gran fiesta par i 90 agns dal Fogolâr. Ben, i vi pensàn sempri, no sês a dismenteâsi dal vostri Friûl e nancje noaltris si dismentearìn di voaltris. I speri che i stedis ben, che i fasedis una gran fiesta e magari di vê tal futûr l'ocasion di podê vignî a cjatâus e magari cjacarâ insiemit da la bielessa dal nestri Friûl e dal orgoglio che i vin a savê voaltris che i sês ator pal mont, che i sês rapresentant cun dut il ben che voaltris savês fâ. I speri che e sedi una biela fiesta veramentri, i us saludi e i us mandi un gran abraç di cûr. I us spietàn di nouf chi in Friûl. Mandi! E allora, siete pronti? Ci siete? Sì? Siete prontissimi? Sapete dove sono? Sono nella vostra casa, anche se voi siete a qualche chilometro di distanza. Eh sì, perché so che voi delle nonne fate 90 anni oggi, quindi io, Poma, vi faccio tanti auguri di buon compleanno, ve li fa anche tutta l'Udinese, ve li fa anche lui, Gianluca! Lo conoscete Pizzamiglio, no? Eh, mandi, sì. Mandi. Mandi, mandi. E poi ve li fanno anche loro tanti auguri. Non sapete ancora chi sono loro? Ma sono loro! Buenos días, queríamos desearle un feliz cumpleaños a le nonne, 90 anni, desde acá, desde el Friuli. Un saludo también a toda la gente friulana que vive allí. Les mandamos un abrazo grande y que pasen un buen día. Muchas felicidades. Cumpleaños! Avete capito? Buon compleanno, mandi mandi! Mi raccomando, 90 anni e non sentirli, ciao! Queridos amigos friulanos, les mando un gran abrazo desde el nuevo estadio del Udinese, muy lindo, los esperamos a todos y feliz cumple a la none, augurons, none, y prometí volver para los 100 años, así que nos vemos pronto. Mandi, mandi. Mandi furlans, mandi, mandi, jo soi Dario Zampa e mi cjati chi a Udin tai studis di Telefriuli, di dulà che o pues mandâus i salûts e i augûrs plui sincêrs pai 90 agns dal vuestri Fogolâr Furlan di Buenos Aires, il prin fogolâr dal Sud Americhe. Di fat, par chei che no san, nomo, lu clamin la none, par fâ capî che e je la plui vecje associazion furlane. Ben, o pues dîus che jo o cognòs la Argjentine miôr di tancj vualtris, le ai zirade in lunc e in larc di Ushuaia fin a La Quiaca, di Buenos Aires fin a Mendoza, insome. Par me la Argjentine e je la seconde patrie, us dîs pardabon. Là che al è restât vîf un Friûl che i ten ancjemò aes lidrîs, ai valôrs e ancje ae nestre lenghe, seben che o sês lontans. Anzit, o pues dîus che vuê a son i furlans che a vivin chi in Friûl che a àn bisugne di imparâ di vuatris la braure di sei furlans. Pal rest, insome, ancje ca, come pardut, si rugne, si lamentisi, ma tal ultin, se o vin di sedi realiscj, insome, i furlans si son simpri rangjâts. E vuê, par festegjâ cun vuatris i 90 agns de none, mi ven dal cûr une cjantade che si clame Sperance, us e fâs cumò. Al è Toni che al bruntule tal mieç da l'ostarie, o ai fatis cuatri vueris, de Russie a l'Albanie, ma vuê mi pâr che il vivi al sta diventant brut, ti sfrutin o ti copin, incuinaments pardut. Cui zovins no mi cjati, governos no mi van, cun chê pension che o tiri, o sarès za muart di fan. Ma Toni, stami a sintî, no sta fâ il disperât, tu sâs lis robis brutis, ma alc al è restât. E cor ancjemò aghe frescje tis nestris montagnis. E je ancjemò int oneste che à voie di vivi. Si pò ancjemò fâ l'amôr cence vendi e comprâ. Al cjante ancjemò il rusignûl par fânus sperâ. Tai cjamps di forment i papavars e nassin pur simpri. Tal vert de campagne sflurissin lis miôr margaritis. Al è ancjemò un cjanton par cjatâsi fra nô. E je la sperance plui biele par crodi ancjemò. Al è ancjemò un cjanton par cjatâsi fra nô. E je la sperance plui biele par crodi ancjemò. Hasta la vista! Mandi furlans! Il president de Provincie di Udin al fâs i augurios ae Societât Furlane di Buenos Aires pal 90esim inovâl. Bundì a ducj, cjârs amîs da la Argjentine, furlans che o vivês di tancj agns a Buenos Aires e che no vês dismenteât lis radîs, l'identitât di sei furlans. Us fâs tancj auguris pai vuestris 90 agns di chiste societât che e puarte indenant i valôrs de nestre culture, che a son i valôrs dal Friûl, un Friûl che al vîf tant lontan da la Argjentine, ma che al à simpri un biel rapuart cu la int furlane che e vîf in Argjentine, in particolâr cui amîs di Buenos Aires, che di tancj agns e àn savût fâ onôr ancje al sei furlans. O vês une biele sede, jo le ai podude visitâ e o ai un biel ricuart dal vuestri lûc. Alore, augurons par i vuestris 90 agns e continuait ancjemò par tancj agns a vivi la culture e la lenghe dal nestri Friûl.